Core English Nivel 0 para principiantes absolutos. Letra A. El sonido más común de la letra A en inglés es similar al sonido de la A en las palabras apple o cat. Repite lentamente. A. Apple. A. Apple. A. Apple. Este es el nivel 0 para principiantes. Curso completo nivel 0 más hojas de práctica, enlace envío.